Bon apremidi zot tou. Papie ki nou pe diskite, se novam 2018. Vwala, novam 2018. Korek, papie 23. Papie 23, seki nou pe diskite ladan, section B. Vwala, section B. Get enn kout, sa kestion la nou pe diskite. Ziska 5 er. Vwala. Ki vedir integer? Integer vedir whole number. Ki vedir integer? Whole number. Enn lexanp de enn whole number, ninport ki whole number ou kapav donn lexanp. Kouma 1, 2, 3, 4. Me selman li kapav 0 osi enn whole number. Korek? 0 osi enn whole number. E ou kapav ekrir negatif si. Negatif si enn whole number. Vedir integer, ki vedir enn integer? Enn integer vedir enn whole number, li kapav negatif oubien pozitif. Korek? Exanp, 26 si enn integer. Mintnan, mo kapav kontigne. Korek, Balgoban? Sava, mo garson? Ale, ray. Bon, kestion ki nou pe pran, kouma to'nn trouve, se novam 2018, papie 23. Korek, novam 2018, papie 23, seksion B. Korek? Si zot pou note, mo pe record sa video la osi, non, hein? Zot kapav get li dan YouTube. Vedir enn integer. What is an integer? Enn integer, se enn whole number. Li kapav pozitif oubien negatif. Li kapav 26, li kapav retire 26, ninport ki sif. Mo kapav fer deziem kestion? Ale, Bibi John. Deziem kestion, nou pe gete string. Ki vedir string? E to bizin donn enn lexanp. E konbien pwin sa kestion la? Sa kestion la, li, atann, nou check enn kout. Sa kestion la, li 2 pwin, 2 pwin, fer 4 pwin. Korek? Vedir, what is a string? A string vedir enn letter, oubien number, oubien symbol. String can be a letter. Ki vedir letters? A, B, C, D, vedir bann letters. Numbers, li kapav 0, bann digit 0 a 9. Special characters, li kapav ena diez, at, tousala. Vedir a string, vedir a group of characters. What is a string? A string is a group of characters. Ki vedir character? Letter. Letter vedir alphabet. E numbers, li consist of digit, 0 avek 9. E bann special characters, kouma bann sinbol, at, diez, question mark, tousala bann sinbol. Vedir, what is a string? Enn string vedir a group of characters. E lexanp la, sa se enn string. Kot ena bann alphabet, e ena bann digit, e ena bann special symbol. Korek la? Mo kapav kontigne. Ale, Bibi John, mo poz twa enn kestion. Bibi John, ou pe swiv mwa? Ale, Bibi John pa la. Nou pe koz kestion. Wi, Bibi John, mo poz enn kestion. What is an integer? Problem la. Redir mwa, what is an integer? Ale, Bibi John, what is an integer? Pa kone. Ale, mo dir li pou twa. Enn integer vedir a whole number. Ki vedir integer? Vedir enn whole number. Enn whole number, li kapav pozitif, wi, li kapav pozitif oubien negatif. Li bizin enn whole number. Vedir enn integer, li kapav pozitif oubien li kapav negatif. Nou apel sa enn integer. So, an integer is a whole number. Li kapav pozitif oubien negatif. Dakor? Mintnan, deziem kestion, to mem, Bibi John. What is a string data? Ale, ki vedir string data, mo garson? Ale, koze? Non? Ale, nou poz sa kestion la enn lot zanfan. Lochan, ki vedir string data? It is a group of characters which can consist of alphabets, words, or whole numbers. Vwala, tre bien. So, a string data consists of a group of characters. Mintnan, ki vedir characters? Li kapav letter. Wi, letters. Letters ki vedir alphabet. Li kapav bann digit, numbers. Sa se bann digit. E li kapav bann special characters osi, kouma at, diez, bann sinbol. Vedir string se a group of characters. E enn character, li kapav enn letter, letter vedir alphabet. E li kapav, vwala, sa se alphabet, li kapav bann numbers ladan, bann digit. E li kapav swa bann special characters, kouma at, diez, sinbol, tousala. Vwala, this is a string. Mintnan, nou kontigne, nou poz sa kestion la, Ganesi. Ganesi, mo pou repoz ou sa kestion la. Ok, nou gete si ou'nn swiv. Ganesi la mem? Ganesi pa la? Wi. What is an integer, mo tifi? Non, pa kone? Ganesi, what is an integer? A whole number. Whole number. Any whole number. Allez, give me an example of a whole number. 24. Wi, eski li ti kapav negatif? Negatif si li ti kapav ete, wi ou non? Eski enn whole number li kapav negatif? Wi ou non? Wi. Wi, li kapav negatif. Mintnan, mo poz enn lot kestion, Dibon. Dibon, what is a string data? Ale, Dibon, what is a string data? Ou pe tann mwa, Dibon? Non, Dibon pa pe swiv. Nou pou met li deor aster. Dibon la? Non. Si, mo fek rantre la. Ale, ou fek rantre. Ale, right. Swiv klas la. Mo pe repet sa plizier kout. Vwala, nou poz sa kestion la, what is a string data? Ki lane nou pe fer pou tou bann zelev ki la? Se W18 la, vedir novam 2018, papie 23. Dakor, section B. Mintnan, Nakul Biari, ki vedir string data? A data item which consists of letters, numbers and special characters. Wi, tre, tre bien. Fo string data vedir a group of characters. Me selman characters ki vedir, li kapav enn letter, letter vedir alfabe, li kapav ena numbers ladan, numbers se bann digit, e li kapav ena bann special symbol kouma at, et cetera la. Korek? Mintnan nou pran lot kestion aster. Mintnan, lot kestion ki nou pou pran. Ok, lot kestion ki nou pou pran. Ale, right. Zot pe swiv sa la, mo poz kestion la. Give example for a pseudocode statement. Ok, zot bizin ekrir pseudocode for loop. Ale, ki loop li demann twa la? Li demann sa kestion la, la, Chandu. Chandu la mem? Wi. Ale, Chandu, li pe koz loop. Konbien kalite loop ou ena dan ou syllabus? Ale, dir mwa, Chandu, konbien kalite loop ena dan ou syllabus? Wi, ou ena trwa kalite loop dan ou syllabus. Konbien kalite loop ou ena, Chandu, dan ou syllabus? Trwa kalite loop. Ale, dir mwa ki loop ou ena dan ou syllabus. Loop. Misie. Wi. Dir mwa, kikenn inn koz ar mwa la? Wi, dir mwa. Misie, pa pe tande. Pa pe tande. Ale, nou get enn kou. Ok, konpran, pi apre. Redir mwa, pa pe tande. Ale, nou get enn kou kifer pa pe tande. Sa va. Ok, ekout, chek enn kou si zot pe tande. Alo, alo. Ale, chek enn kou si zot pe tande. Oumis. Non, pa pe tande. Zot pe tande la? Alo? Non. Wi, pe tande. Ale, right. Wi, pe tande. Mintnan, kestion ki nou poze. Alo? Wi, zot pe tande la? Ale, right. Wi. Mintnan, nou ena loop. Konbien kalite loop ena dan zot syllabus? Ena trwa kalite loop. Ena counter control. Ki vedir counter control? For loop. Wi, counter control loop. Counter control loop, se for loop. Apre sa, ki loop zot ena? Nou ena Precondition, precondition, postcondition. Wi, vwala, precondition avek nou ena postcondition. Ok, ki vedir precondition avek ki vedir postcondition? Precondition se while loop. Ok, precondition vedir while loop. While loop. Postcondition vedir repeat loop. Wi, repeat loop. Mo kapav travay dan so ka pa bon la. Ok, mintnan nou get kestion ki linn demande. Korek, ler nou pran nou papie lexame, nou gete ki kestion linn poze. Vwala, conditional loop. Ok, e conditional loop. Me selman conditional loop, nou ena de kalite conditional loop. Nou ena precondition avek postcondition. Nou get repons. Vwala. Vwala, nou ena de kalite loop, conditional loop. Nou ena while loop avek repeat loop. Korek? Repons se, pran li, while loop avek repeat loop. Ki vedir while loop? Pre-condition. Ki vedir repeat loop? Se post-condition. Bizin fer enn diagnostik, bizin met de tes, tousala, li pran letan. Bizin met de tes, bizin obzerv sa problem la. Parski kouma Mintnan, lot kestion. Condition statement. Ki vedir condition statement? Ki vedir condition statement? Ok, condition statement, nou ena de kalite condition statement dan zot syllabus. Nou ena if then else avek select case. Vwala. Nou get enn kout. Nou ena condition statement, condition. Ok, conditional statement. Condition, nou ena de kalite condition. Vwala, kisannla kapav dir mwa ki de kalite condition nou ena? Ale, nou get enn zelev. Mintnan, if then else. Ouais, if then else, apre? Select case. Select case. Tre, tre bien. Bon, mo pa neseser desine la. Vedir de kalite conditional statement nou ena, if then else, vwala, avek select case. Vwala. Bon, kouma ekrir if then else avek kouma ekrir select case, mo pou fer enn ti pratik dan VB pou explik zot sa. Alright? Nou pou fer enn ti pratik dan VB pou explik zot sa. Ki vedir if then else avek ki vedir select case? Kouma nou ekrir sa? Alright? Enn ti pratik dan VB pou montre bann zelev kouma ekrir if then else e kouma ekrir select case. Vwala. Enn ti pratik. Vwala, if then else, dizon nou dir if, dizon nou pe ekrir mark, mark pli gran ki 40 oubien egal 40, zanfan la, dan sa ka la, li pase. Nou output. Ki vedir output? Console. Vwala, console dot write line. Vedir nou pe output. Ki nou pe output? Li pas. Vwala. Li pe pas. Li pe pas. Else, si li pa pase, li pe fail. Kouma li ekrir fail? Koumsa. Vwala. Fail. Vedir nou ena de kondision. If then else avek select case. Sa fail. Korek? Ale, si enn zelev pa servi if then else e case, li kapav servi select. Vwala, select. E kouma ekrir select? Case. Vwala, mark. Wi, mark. E la, anba, li ekrir end select. Select case, si mark, case, ok, si mark li pli gran ki, dizon li mwins ki 40, mwins ki, si nou met li mwins ki 40, zelev la, vwala, nou ekrir li koumsa. Li pou fail. Bon, la, seki nou pe fer, nou fer enn demonstrasion de servi select case. E la, si li ant 40 a 50, ou bizin gete. Vwala, la, mintnan, fer kouma dir, nou ena pwin la, ant 40 a 60. La, li pase. Korek? E la, li kontigne koumsa, li ena ankor bann opsion. Sa, se dan select case, nou ena plizier opsion. Korek? Plizier opsion. La, si li ant 60 a 70, meton li gagn kredi. Ale, atann. Zanfan, mo pou fer zot get sa papie la, enn kout la. Mo pe donn zot enn kestion. Mo pou chek sa la. Totaling ki ve dir. Bon, mo pe donn zot sa kestion la, chek enn kout ki so bann erer ladan. Nou pou koriz sa la. Donn mwa enn 2 minit ar zot. Ale, mo koz ar zot. 1 minit, 1 minit. Wi, alo. Mo pe donn zot sa kestion la, se gete kot so bann erer nou korize. Madam, madam, mo koz ar ou aster. Madam, wi, ou bizin enn papie kot ou, enn resi ki ena aste ar li. Wi, be nou, nou pena database, nou tou zafer maniel. Get sa misie la, li servi enn resi la. Ok, sa resi la, al kot accountant, li al kot MRA, li fini bloke laba. Nou pa regarde. Ou pa pe kone Nou pa pou kone. Nou pa pou kone. Me selman ou, ou bizin enn resi kan garde. Si ou pena resi, nou pa pou kone. Parski get nou sistem li maniel. Nou pa kapav search, nou fini dir ou pou kone la. Li maniel. Mo anvi ed ou. Selman ou bizin konpran sistem la kouma li ete. Non, se sa ki mo pe anvi dir ou. Mo pena, mo pena. Wi. Dan ki sans mo pe anvi gagn ou ed? Mo ena enn assignment pou submit. Mo dakor, ou ena assignment irzan, mo pou ed ou. Wi, selman mwa, mo ti anvi, kouma dir, si ou dir mwa mo kapav atann, mo kapav travay mo assignment zordi. Wi. Lerla mwa mem mo aster mo, atann mo dir ou. ena bann problem, li pa fasil gete. Ena bann kiksoz intermitan. Ou bizin konpran, li pa nou fot. Li lafot de laparey. Korek? Ena kiksoz, ou kapav trouv li fasil. Ena kiksoz, li difisil. Parski kiksoz la alime, atann, mo pou dir ou la, nou pou fer enn diagnostik, nou pou dir ou. Ou bizin gard ou kalm. Ou bizin konpran. Ale, nou fini ar zafer resi, nou pena resi, Ale, ok, sa nou bliye. Ale. La, konbien bann lane ou'nn aste sa? Se sa ki mo, la, 2018, mo panse. Pena garanti. Pena garanti. Wi. 1 an mem, se pena. Madam, laplipar nou bann laparey ki nou vande, nou vann 1 an, exsepte si klian la pey nou an plis, lerla nou donn li plis ki 1 an. Nou, dan nou sistem, li koumsa, nou bes nou garanti, nou vann pli boukou letan. Ler nou bes nou pri, nou dir vann garanti. Aster, vinn la, nou sey konpran, bliye, garanti la, si ou ti napa fer, nou ti gete pena, bliye. Ou laptop, ena ler pe alime, ena ler pa pe alime. Ou bann data deza ladan. Se sa mo pe anvi, wi. Tann mwa. Ou pe fer enn disertasion. Mo dir ou, si mo ti dan ou plas, Wi. Mo pran dan enn pendrive, mo tir mo disertasion depi ladan. Mo ena dan pendrive. Right. Me mo pena laptop pou travay. Ninport ki ler, sa laptop la kapav donn ou bel problem. Bel problem li kapav donn ou sa. Wi. Parski enn laptop, li ninport ki ler kapav sa. Ok? Korek? Wi. Setadir, ou fini fer ou backup. Sa, mo fini fer. Vedir dan ka irzans, ou enn kikenn pret ou enn laptop, ou fami pret ou enn laptop, dan ka irzans, non, mo pe donn ou, ou disertasion inportan. Wi, non, laptop la fer selman pou pret mwa. Selman, ou bizin rod, li enn laparey, li kouma enn dimoun, enn dimoun so lavi ale enn sel kout. Enn laptop, si ninport ki ler so lavi kapav ale, non. Si ale, ki ou fer? Ou bizin rod enn lot solision. Ou bizin kontakte ou bann koleg, ou bann kamarad, gete mo dan difikilte. Si mo ena enn difikilte, si zot kapav pret mwa mo laptop pou enn zour, de zour. Li kapav arive ou laptop fail enn sel kout la. Ou bizin fini konpran, non, mo pe anvi ed ou mwa. 25 an, 30 an, mo pankor fer sa etap la, la. Selman koumans rode. Parski li, fizikman, enn laptop, ninport ki ler li pou donn ou pann. E ou ena enn zafer irzan la. Ok? Nou fini ladan la. Deza, fer ou bann demars de tou. Aster nou vinn la. Aster ki arive la? Ladan ki ou problem? Se sa la, savedir zordi fer katriem kout linn fer sa. Ki linn fer? Dan lasemenn si, mo pe fer mo assignment aswar, enn kout li vinn nwar koumsa, nwar koumsa. Lerla kan mo pe pez enter, enter, li pa alime. Mo pez sa bouton la isi, li alime isi, li fer twing, savedir li tegn. Me la, enn ti moman, mo alim li enn kout, li alime. Me mo'nn resi fer mo de assignment, mo fini submit. Pa grav. Bann zanfan fer Zoom tou ladan la, pou fer klas. Non, gete, li ena enn problem la. Wi, selman, ou pe kone ki problem la pou linstan, batri, mo pou dir ou enn zafer, toutswit li difisil. Wi. Parski sa problem ki ou pe dir mwa la, de laptop la pa ti pou alime, mo ti pou fini dir ou la kot problem. Wi. Laptop la pe alime la, mo pa trouv okenn problem la, de la. Batri pe charge la. Wi, tou pe charge, batri tou pe cheke. Pena okenn problem ki trouve. Eski li lour, eski li, mo pa kone. Sa, wi, pa trouv problem ziska ler, mo pa trouv okenn problem. Me mo, ziska demin, mo ena disertasion chapter 1, chapter 2 pou submit, mo ti dir, mo fini submit, la, mwa mem. Mwa, mo dir ou sa mem. Selman, antretan, mo fini donn ou konsey. Wi, se sa. Mo sa rode touzour. Anmemtan, mo submit mo, sa, mo ena enn deadline. Lerla, ankor enn lot zafer, mo dir ou, madam. Ou bann kiksoz ki inportan, dan Gmail, ena enn drive. Met li laba. Wi. Donk, mo ena pran pendrive, wi, pendrive, Gmail. Pendrive kapav gagn viris, ou kapav gagn problem. Dan Gmail, avoy dan ou drive, donk, wi, fer ou bann zafer kouma enn lot laptop, ou relogin, ou refer. Laptop la, li ena enn problem ki intermitan la. Vedir, personn pa pou kone kot problem la ete. Ena enn zafer ki kouma ti finn download pou klas la, me sa, par li mem sa kout li fini ouver, sa kout ouver. Wi. Mo dir misie la, servi Zoom, pa servi sa, me misie la pe servi Zoom. Li servi sa. Wi, alo, alo. Se sa, wi, mo kapav ed ou? Wi. Wi, wi. Pena kapav, pena, me la zot pe fer la. Ki zafer la, ki ou ti bizin? Enn PC, ki spesifikasion? Fini, non? Ale, demin nou get sa, parski zordi, dimans, zordi ferme, zordi lapreske. Mo dir bann la, travay kotasion la demin, demin. Ok? Ale, wi. Ale, dir mwa, wi. Wi, wi. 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 Wi, wi, wi. Wi, wi. Wi, wi, wi. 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 Lank la, mo panse si foto pa foto. Normal, text ou sa foto, hein. Text apepre 300 paz. Foto, li pou fini lor 20, 25 paz. Ouais, ouais. Foto, foto, hein. Foto li. E wi, me foto li fini ou pa. La ou bizin servi lot bann printer ki servi boutey lank. Ouais. Ouais, ouais. Ouais, tandis printing isi, li vinn pli bon marse isi. Ouais, e nou servi lot kalite sistem, nou servi bottle ink. Ouais, li pou fini sa, ouais, so lank fini boukou. Akoz sa dimoun pa aste sa kalite printer la. Ouais. Ale, ale. Ale, avoy mwa enn mesaz dan mo nimero portab, mo pou swiv ou. Misie Padiatis, se 57 59 59 07. 57 59 59 07. Mo online avek mo bann zelev la, dan leson, mo pa tro koz ar ou. Ale, mersi. Ale, man. Padiatis, mem koz ar ou. Ou mis? Kone. Parski nou pe search lor internet koumsa, nou pa tro konn teknik la. Gete, la pou lemoman, ou prese, ou prese. Ou bizin travay. Si ou ti ena letan, ou donn mwa, mo kapav dir ou problem. Ok? Me la, li difisil la. Mo tir sa team sa, ena enn zafer, mo rant lor startup, mo tir sa zafer team sa pou sa kout li pa load. Vwala, li pou rantre, li lour sa. Sa, li lour. Si servi, si ti gagn letan, nou ti kapav diagnostik ou bann problem. Ok, si ou amene, nou diagnostik ou bann problem, me li pran letan sa, ler ou prese koumsa, nou tou nou ena nou bann travay. Li pran enn tipe letan pou li. Konbien li koute, hein, pou ti kapav fini troubleshoot la, vini? Ou kone, nou pa konn nou problem, li paret, mo dir pena problem ladan. Li paret tou korek. Sa pa panike, nek sa enn let demars, fini sa, me kan ou pe kite, kan ou pe kite sa? An fet, final fevriye, me la, mo ena bann chapter 1 e 2. Travay, me fer lor bann sa. Si ou gagn problem, ou amene, mo pou ed ou. Apre, mo ena lexamen zanvie. Ale, lexamen desam, mo bizin amenn li. Ok. Se online. Ale, nou kontigne, bann zanfan. Vwala. Right. Zot pe tann mwa la? Mersi. Non. Ale, ki bann erer ena dan sa coding la, ler nou get bien? E mo ti pou oule si enn zelev kapav fer so pratik avek donn mwa. Ok, there are errors in this code. Ok, state the line that contains errors. Bon, total, li pa kapav koumans par 100. Total, koumansman pa ti bizin 100. Konbien ti bizin ete? Zero. Zero. Ale, isi ki li pe enter? Li pe enter the height. Ok, height. Right, enter the height of each member of your class at one time when prompted. Li pe enter height. Konbien zelev ena ladan? Konbien zanfan so height? 30. Nou pe enter so height in meter. E total, nou pe azout sa, nou apel sa totaling. Kouma nou apel sa totaling? Total is equal to total plus height. Nou apel sa totaling. Mintnan, sa print total divize par 30 la, pa ti bizin fer la sa. Andeor loop. Sa deziem erer. Zot trouve la? Deziem erer. Mintnan, nou pou fer so pratik. E counter is equal to counter plus 1, si pa ti bizin mete la. Kifer pa bizin met counter is equal to counter plus 1? Deza ena next count. Deza ena next count. Vwala nou trwa erer ki nou fer. Vwala, trwa erer. Total pa ti bizin met 100. Total ti bizin egal 0. Counter pa ti bizin mete plus 1, parski deza dan for loop, ena next count. E vwala, ler nou get enn kout, print total, samem li pe fer average la, total divize par 30. Sa li ti bizin fer andeor loop. Mintnan, enn ti pratik pou sa. Korek? Nou pe fer enn ti pratik pou sa kestion la. Korek? Nou pe koriz li, nou pe fer so pratik. Korek, bann zanfan, nou pou fer so pratik. Ok, so pratik nou fer koumsa. Korek, nou delete. Nou pe fer so pratik, nou pe deklar nou bann variab. Ki bann variab nou pe servi? Dim count, non? Count as integer. Nou pe fer so pratik la, hein, pou zanfan konpran li. E nou pe fer so loop for i egal 1 a 30. Me selman nou pa pou fer 30. Enter height. Ok, enter height. Sa kouler la, mo kapav gard li la? Vwala, mo fer so pratik, tou zanfan gete. 187, hein? Vwala, sa so pratik nou pe fer. Korek, nou pe fer so pratik pou gete kouma dan VB nou fer sa. Ok. Bon, height ki ete, desimal ou sa ki linn dir la? 1590. Kouma kalkil la, ki sot kote, ki ale. Ale, nou pe montre zot, mo espere zot pe trouve, nou pe sey ekrir enn program, kouma sa deroule. Ok? Vwala, total, koumansman, bizin met total, sa egal 0. E dan loop la, li pe fer 30 fwa, li pe pran height e li pe azout li ar total, e dernie li fer average. Bon, sa se kote pratik, me pou teste li, nou pa pou rann li 30 fwa, nou pou rann li zis trwa fwa, nou pou met bann height. Vwala bann height ki nou mete. Nou met height, dizon 10, met 20, met 30. E so average li fer, li donn nou, me nou pa met console.readline pou blok li. Korek, console.readline, nou pe mete pou blok li. Vwala. Mintnan, nou teste li, nou met height 10, nou met height 20, nou met height 30. Average li fer 20. Korek, kestion pou mwa? Mo fer sa. Ti met for count sa. Hein? Wi, erer. Ti met for count. Count. Vwala, nou stop li, nou koriz li. Vwala, count. Espere bann zelev pe swiv. Vwala. Korek? E la, nou met so height 10, 20 e 30. Ok, mo met mwa mute enn tipe parski ena enpe tapaz la. Zot swiv mwa. Korek? Vwala, 10, 20, 30. Bon la? Wi. Wi, koze. Mem si ou pa initialize height la, si ou pa servi li. Wi, to kapav servi li, me dan lexame, ena enn fot sa. To bizin initialize to counter. Korek, to bizin initialize to total, to fer average la. Ok, get kod la, si zot konpran, zot dir mwa. Nou fer, nou rann li. Mintnan, ler nou get nou VB, get la, VB, ki sa se pseudocode, dan pseudocode nou ekrir. Vwala, bann erer ki ti ena, total ti bizin met 0. E a print la, sa total la ti bizin andeor loop la, e counter la ti bizin tire. Bon, sa lalinn la, to trouve, sa nou apel sa totaling. Sa nou apel sa totaling. Ok? Mintnan, si nou ti ena pou fer so flowchart, nou get enn kout so flowchart, kouma ti pou ete. Korek? Ale, flowchart, nou get enn kout. So flowchart, nou gete. Li pou ena start. Vwala, start. Mintnan nou loop, nou loop pou roule, me selman avan nou fer nou loop, nou pou initialize nou total. Vwala, nou pou initialize nou total. La. Mintnan li pou ena enn loop la, sa to loop. Vwala. Mintnan, seki interesan ladan, to pou enter, ki to pe enter to height. Vwala, apre, to pe kalkile to total. Vwala. Vwala. E la, to pou repet sa. Enn minit, vinn inpe traver. Vwala. La, to pe repet sa. Vwala, la. E la, to pe output to average. E la, to pe stop. Vwala, la, to pe stop. Mintnan, nou get flowchart la bien. To pe input. Bon, ki to pe input isi? To pe deklar total. Si nou kapav servi enn lot kouler isi. Vwala, total egal 0. E isi, ki to pe fer? Count, li bizin ant komie a komie? Count, li bizin ant 1 a 30. Vedir count, li bizin ant 1 a 30. Vwala, ant 1 a 30. E alinteryer, ki to pe input? To pe input height. Vwala, mo espere bann zanfan pe swiv. Online, nou pe montre zot, nou pe input. Vwala, ki nou pe input? Nou pe input height. E apre sa, nou pe fer totaling. Totaling, nou pe total sa. Yes, boss. C'est ça là, monsieur. Vwala, nou pe fer totaling. Total is equal to, total is equal to total plus height. Korek? E la, sa loop la, kouma zot trouve? Loop la kontigne, li fer koumsa, li fer koumsa, li repete, li repete, fer enn loop. Mintnan, la, li fini vinn 30, lerla li sorti, li output average. Li pe output, li pe kalkil average la. Li pe output parski li fer total divize par 30, li pe output li. Samem average sa. Korek? Vwala, sa nou fer so flowchart. Mo espere tou zanfan pe swiv flowchart. Mintnan, mo poz kestion, mo pou atann ki zot fer sa bann coding la, zot donn mwa. Ena 2 minit reste la, non? Nou pou kontigne. Bon, la, 10h42 la. Misie, mo'nn avoye. Ale, kisannla avoy mwa la? Lotyan, WhatsApp. Ale, Lotyan. Wi, nou get enn kout Lotyan dan WhatsApp ki'nn avoy nou. E anmemtan, nou pe record sa. Vwala, nou continue. Nou gete Lotyan so travay. Bon, Lotyan, seki li'nn fer, li'nn deklar count, li'nn deklar height, total, sa la. Fer trwa, enter height, li'nn azout total, e li'nn fer average, e li'nn divize. Tre, tre bien, Lotyan so travay inpekab. Nou get so travay. Si ankor lot zot le vinn avoy nou, nou kapav gete. Ok, e nou continue recording. Vwala, so flowchart, nou fini explike, mo espere tou zanfan inn konpran. Ale, zot pe tann mwa la? Mintnan, nou pran lot kestion. State the purpose of this algorithm. Ale, nou demann sa kestion la, enn zelev. Ki sa algorithm la, li fer, Pallavi? Sa algorithm ki nou fer la, what is the purpose? Ale, Pallavi. What is the purpose of this algorithm? Ki li fer sa algorithm la? Sa program la, ki li fer? Ale, Pallavi pe tann nou? Non? What is the purpose of this algorithm? Alo? Alo, Pallavi. What is the purpose of this algorithm? Ale, nou get enn kout. Bon, pou bann zelev ki fek rantre, nou montre zot ki papie nou pe fer. Nou pe fer novam 2018, papie 23. Nou ariv kestion 4. Ok, nou fer enn algorithm, nou fer so programming an VB pou bann zelev la konpran. Nou input, bon, la, li pou input 30 number, me dan plas fer li 30, nou fer li zis trwa. Nou pe input trwa number, dizon trwa number ki nou input, height, vedir 10, vedir 20, vedir 30, e li fer so average, average vinn 20. Ok, ale, mo poz kestion, enn zanfan, mo poz li kestion, me li pa pe reponn. Pallavi lamem. Pallavi lamem. Pallavi online. Non, li kit so laptop la, li finn al fer lot travay. Ale, Shahil lamem. Wi. Ale, Shahil, sa program la, ki li pe fer, mo garson? Calculate average height. Wi, vedir nou pe calculate average height. Pou konbien zelev? Anfet, ti bizin ena 30 zelev. Korek? Ale, nou get repons mintnan. Ok, nou get repons, li dir koumsa, what is the purpose of the algorithm? Algorithm la, ki li pe fer? Konbien pwin sa? 1 pwin. Mintnan, repons, nou gete ki li dir. Find out the average height. Vwala. So, the purpose of the algorithm is to find out the average height of the student. Korek? The purpose of the algorithm is to find the average height. Dakor? Ale, nou pran lot kestion. So, the purpose of the algorithm is to find the average height. Mintnan, nou pran lot kestion. La. Algorithm allows a number to be entered. It then calculates and output next number in mathematical series. Vedir sa algorithm la allows a number to be entered. To bizin met enn sif. It then calculates and outputs the next number in the mathematical series. Vwala, mo krwar lot inn fini fer devwar la. La, li pe dir twa, samem apel sa Fibonacci. Fibonacci vedir, to pou met enn number, li pou trouv lot sequence. Korek? Ena number 1, lerla 0, la, to pe input a number. Fibonacci, sa kouma Fibonacci, li pe rod next number. Output Fibonacci. Atann, nou get enn kout la, hein. Ok, mo donn zot sa algorithm la, etidie sa algorithm la, e nou pou diskit lor la dan 2-3 minit. Korek? Ale, etidie sa algorithm la, nou pou diskit lor la. Wi, nou pe gete. Ale, la, se fini, ale anba. Sa kab la, sa kab la pankor bien. Vir li koumsa, get la. Tir li la, to gete okenn fil pa traver. Korek? La, to fons li la, fini fonse. Sa, to, si to ena enn tournevis plat, to pran li. La, sa, la, la, nou rantre la. E, bon, la, se rantre. Sa osi, to sey mete. La, se rantre. La, se rantre, sere la. Si sa pa rantre, sa fini. Sa bliye. Anba ki'nn arive aster, Jean? Ale, ale, ale. Ale. Wi, pa posib. Avoy CPU lao. Sa pa fer nanye. Gard li enn kote. Egzakteman, misie. Sa, se bon. Nou avoy la. Eski CPU? Ena ler li pe alime, ena ler li pa pe alime. Wi. Sa, mo trouve to'nn bien fonse. Wi. Mo la tou bon. Kote, so CPU intermitan. Nou tir sa. Wi, wi, dakor, sa. Nou tir kouran, tir kouran avan. Sa to RAM. Sa, se slot, nou mete lot plas. Wi, dakor, sa. Nou fons lot plas. Kouma mo fonse la, la. Pa kase. Se to realime de li. Parski CPU paret intermitan, hein. Ki pe retir par intermitan? Ale, gard, ale, ale, ale. Letan to met lame andan, to bizin tir sa. Right? To bizin tir sa. Sa, li pe paret, kouma dir, intermitan. Kapav teste li. Mo pe sey netwaye li osi. Swiy. E la, mo swiy sa, mo pa kase sa. Mo pe swiy sa. Mo pa bizin netwaye sa, so notch. Bizin get tou plas. La, non, se pa bon. Mo pas sa. Hop, dan sa kre la. La, dan sa kre la. Stil la, ledwa la, ledwa. Hop la. Sa la. La, mete. Sa la. Non, li deza alime, li deza alime. Li deza alime. Non, non, li deza alime. Si ou gagn data la, li, so CPU ki intermitan. So aster nou pran alim sannla. Ou tir sannla, so kouran met ladan, ou pran get lekran ki fer lefe. Ou tir sa, get so kouran. Sa, non, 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 non. Sa. Get so kouran, sa, lekran la. Sa kouran la, met la. Tir sa, tire. Sey enn pli gran, wi. Dapre mwa, to CPU la, la, mo tir la. Sa, kote kot so bon. Kouma sa CPU, hein? Apre la, zima, problem la isi, me parski la, mo met enn lot lekran osi la. Petet ki pena zimaz, setadir ladan ena problem, teknisien pou ed. Atann, mo pou dir li la. Ale, sa va? Wi, lamizik ase. Ok, mintnan, seki nou pou gete, boulaki la online, nou pou get sa program la ki li pe fer la. Vwala, algorithm allows a number to be entered. To bizin input a number. Korek, nou pou trace sa. Share tou lekran la. Ale, right, nou share. Vwala, nou vinn la, nou vinn la. Nou share li. Vwala. Ok? Ale, nou get enn kout. Bon, santi ou bien? Non, mo dir pa mo pe ale. Mo demann enn kestion. Non, mwa, se bien. Mo pa dir mwa malad. Mwa, se bien, si mo pe ale. Wi. Si mo devwar pou demann ou, si pa ou santi ou bien sa. Ale, sa va la? Mintnan, algorithm allows a number to be entered, and then it calculates and output the next number. Ale, nou etidie sa. Nou ena enn variab ki apel fib. Zot tou pe tann mwa? Wi. Nou ena enn variab ki apel fib. Ok, koumansman li 1. Nou ena previous 0, previous 1, previous 2, 0 avek 1. Vedir nou pe input a number. E si number egal 0, fib vinn 0. Bon, anfet, fib dapre mwa, li pe fer Fibonacci. Ki vedir Fibonacci? To pou input a number, li pou kalkil the next number. Li pou fer enn sequence. Vedir, si number 0, fib vinn 0. Si to enter 0, fib pou 0. Me si number pa 0, li pli gran ki 2, number 1, number 2, li pou azoute, li pou trouv enn next number. Ok, li pran number 1, number 2, li pou kalkil the next number. Number 1, number 2, fib. Pou minus 1, minus 1, li pou output fib. Enn minit, aou. Intervention numéro. Mintnan, nou get enn kout Fibonacci. Ki vedir Fibonacci? Fibonacci. Hey. Wi. Enn laptop Dell, mo la, li. Bien. Bon, ou pou explike ki vedir Fibonacci. Ale. Wi. Wi, bon. Wi. Bon, Fibonacci, get kouma li travay. Si fib de 0, li 0. Fib de 1, li vinn 0 plis 1, li vinn 1. Si nou fer fib de 2, ok, vedir li vinn 2. Premie number 0, 0 plis 1, li vinn 2. Fib de 3, to fer 0, 1, 2, la li vinn 3. Sa, de next number la, li azoute. Vedir, zanfan, fib de 0, 0. Fib de, ler to met fib de 1, li pran sa de la, li azoute, to gagn sa. Sa de la, to azoute, to gagn 2. Sa de la, to azoute, to gagn 3. Sa de la, to azoute, to gagn 5. Ok, savedir si nou met enn S&P 256 GB, li pou kout 2390 plis 900 roupi ankor pou instal so Windows, pou travay so bann laptop, kopi so bann laptop, met li par isi. Sa, pou aster, ou swe, nou koz ankor so la, lokasion. Sa mem. Non, non, SSD, SSD la, mo dir ou so pri la. Sa, mo pe get sa Norton la, program sa. Seki mwa, mo pe dir ou, pe dir laptop la dedan. Seki mo explik ou la. Sa, mo pe explik ou, ou pe dir mwa. Ale, tout la, mo explik ou enn zafer la. Enn zafer pou record. Ok. Apel sa SSD. Si ou met dan laptop, ou bizin kot langaz, laptop la, li fer vinn la, Si ou santi ou bien, ou fer. Si ou pa santi ou bien, repoz ou la. Pli inportan, ou repoz. Ale. Aster, aster, ale, ale. Aster, si ou dir, ou dir, non, ou kapav fer so video, si, korek. Aster, si, kouma mo explik ou deza, laptop deza, laptop Celeron sa. Celeron sa, li vinn feb. Donk, kat proseser, li deza anba. Feb. Les mo fer video la, mo kapav servi, korek. E si tro lontan, me la, mo pou propoz swa ou met enn la, swa ou met mon online la. Non, non, koumsa, nou repoze. Ale, sa va, zot pe tann mwa la? Wi. Ale, right. Mintnan, seki nou pou al explike, mo pou sey explik zot, zot gete si zot pe konpran sa zot dir mwa la, hein. Fibonacci vedir enn series dan matematik sa. Fibonacci, premie, li ena bann sequence of numbers. Premie term li 0. Deziem term li 1, sa ou pa kapav sanze sa. Premie term li 0, deziem term li 1. So first number 0, so second number li 1. E trwaziem term la, kouma to gagn li? To fer sa de previous number la, to azoute. 0 plis 1, li vinn 1. Mintnan, lot nimero, kouma to gagn sa? To pran de dernie, de avan, dernie avek avan dernie, to azoute, to gagn 2. 1 plis 1 fer 2. Mintnan, sa next number la, kouma li gagn? Sa avan dernie avek dernie, ou azoute, 2 plis 1 fer 3. Lerla to fer 3 plis 2 fer 5. Bon, kisannla kapav dir mwa next number ki li pou vini? Ok. Mintnan, mo sey fer li pou zot. Laptop, nouvo laptop.